friend, welcome to my channel. Welcome to Flute with Hansi. I'm Rana Hansi Agamage. So today let's learn how to play Chuttamalle Chuttastandi on a flute. Okay, so this one is an easy tutorial notation. You guys can get it from our WhatsApp channel, link in the description. So I'm using my C natural scale medium flute today. You guys can use any flute that you have, and also if you want to play this on original scale, you guys must use E natural scale flute. Okay, so let's get started. First line. Okay, starting from dha. Da da ni sa re re sa ni da ni sa ni da. One more time. Da da ni sa re re sa ni da ni sa ni da. And then da ni re sa ni da ni. One more time. Da ni re sa ni da ni. And then da ni sa re ga re sa ni ni sa ni da. One more time. Da ni sa re ga re sa ni sa ni da. And then ni re sa ni da ni. Okay, then ga re sa ga re re sa ni re sa sa ni da ni sa re ga sa re ga. And then ga pa ga re sa re pa re sa ni sa re sa ni da re ga sa re. And then sa ga re re sa ni da ga re. One more time. Sa ga re re sa ni da ga re. Da ga re sa re da ga re sa re. And then sa ga re re sa ni da ga re da ga re da ga re ga re sa re. Da ni sa re sa ni da re sa ni da ni sa re sa ni ga re sa re. One more time. Da ni sa re sa ni da re sa ni da ni sa re sa ni ga re sa re. Last part. Da ni sa re
pa re sa ni da da ni sa ni da da ni re sa ni da ni. One more time. Da da ni sa re pa re sa ni da ni sa ni da da ni re sa ni da ni. This is how we play Chuttamalle song on our flute. Okay, so I hope you guys like this video and you guys are able to play this beautiful song after watching this video. So let's meet in another tutorial video. Until that, keep playing, keep practice. Thank you for watching.